Сӕрдыгон улӕфты ацӕуыны агъоммӕ закондӕттӕг орган ауагъта фӕстаг рабадт. Фыццаг фарстӕ парламентаритӕ ӕркастысты Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты органты хсӕн электронон хуызы информациимӕ ӕмкуысткӕнынады бадзырд сратификаци кӕныны законы проектмӕ. Хъусдардмӕ йӕ бавдыста ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕхсӕнпарламентон ахастыты фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Дриаты Заза. Президент Республики Южная Осетия Анатолий Бибилов вносит на ратификацию в парламент Республики Южная Осетия проект закона о ратификации соглашения между правительством Республики Южная Осетия и правительством Российской Федерации об информационном взаимодействии и обмене информацией в электронном виде по вопросам, относящимся к компетенции органов внутренних дел, подписанном в городе Москве 10 ноября 2019 года. Данное соглашение повысит уровень безопасности на территории государства путем информационного взаимодействия и обмена информацией в электронном виде с использованием информационных систем и программно-технических средств. Все сопроводительные документы прилагаются в контрольно-правовом управлении, имеется заключение. Фарст ист ӕрцыд иумиаг разыдзинадӕй. Дарддӕр Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы фӕдыл ӕмӕ паддзахадон службӕйы системӕйы фӕдыл законы проекттӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ ацы законы проекттӕ боны фӕткы лӕууыдысты дӕргъвӕтин азты дӕргъы. Куыст цыд сӕ алыварс, фӕлӕ сӕ рахӕссын къухты бафтыд нӕ президент Бибылты Анатолийы фембӕлды фӕстӕ йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ. Закондзинад закондӕттынад ӕмӕ бынӕттон хӕдразамынады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Габатты Алан куыд банысан кодта, цалдӕр комитеты рабадт уыцы нымӕцы президиумы бакуыстӕуыд бахӕсгӕ ивындзинӕдтыл. Предложение депутатов по пункту 17 пункта 1 статьи 16 предлагаем изложить в следующей редакции. Выезд на территорию Грузии за исключением выезда в связи с необходимостью получения экстренной медицинской помощи в порядке, установленным законодательством Республики Южная Осетия. И второе, это также лица, находящиеся на территории Грузии в связи с исполнением должностных обязанностей. То есть это на данный момент лица, которые в России работают. Помимо всего прочего, часто под экстренную, именно под экстренную помощь, которая на самом деле экстренная и которая значит, предполагает, что если немедленно в экстренном порядке не вывести больного, то он может погибнуть. Да? То же самое. И, к сожалению, под это определение очень часто попадают люди, которым просто комфортнее лечиться в Грузии, чем в Российской Федерации. Эта лазейка там, к сожалению, остается. Предлагаю вместо слова «экстренное» ввести слово «безальтернативное», потому что такую же экстренную помощь можно получать и на территории Российской Федерации. Поэтому она должна быть безальтернативной. Безальтернативно – это абсолютно разные вещи, я объясняю почему. Слово «экстренно» обозначает, то есть нет возможности довести до территории Российской Федерации. А если мы напишем слово «безальтернативное», то это подразумевает, что у нас фактически не подразумевается лечение на территории Российской Федерации. Паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕсбарджы минӕвар парламенты Куымӕридтаты Анна радухат фехъусын кодта, паддзахадон службӕйы фӕдыл закъон рахӕссынӕн йӕ сӕйраг бындур цы уыд, уый. Государственная служба является эффективным механизмом функционирования правового государства. Но, как мы видим, на сегодняшний день многие вопросы государственной и гражданской службы не урегулированы. На сегодняшний день эти вопросы регулируются только лишь трудовым законодательством, которое не учитывает специфику государственной и гражданской службы. В связи с этим и было принято решение президентом по реформированию всей системы государственной и гражданской службы. Основными нормами, которые не урегулированы на данный момент законодательством, действующим в Республике Южная Осетия, и которые нашли свое отражение в законе о государственной и гражданской службе, являются, допустим, поступление на государственную и гражданскую службу, порядок ее прохождения, установление должностей, классификация их по категориям, по группам, также установление классных чинов для государственных гражданских служащих, а также, что немаловажно, создание и ведение реестра государственной гражданской службы. Однако приоритетной задачей для президента в этом вопросе является оплата труда и социальные гарантии для государственных служащих. И эта норма не заставит себя долго ждать. И уже после подписания двухстороннего соглашения между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия данная норма тоже вступит в силу. И принятие на сегодняшний день закона о государственной и гражданской службе является отправной точкой для того, чтобы данные нормы воплотить в жизнь. Парламентаритӕ райстой дыууӕ закъоны проекты фылдӕрбӕрц хъӕлӕстӕй. Депутатон корпус улӕфты кӕй цӕуы, гӕсгӕ депутат Санахъоты Давид фӕндон бахаста, цӕмӕй гӕнӕнуӕвгӕй улӕфты рӕстӕджы ӕнӕрадон сесси уагъд ӕрцӕуа амнистимӕ хауӕг фарстаты фӕдыл. Зӕгъгӕ, уӕдмӕ сӕ улӕфтӕй рахиздзысты компетентон къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр ӕмӕ фадат уыдзӕн фарстмӕ уӕрӕх ӕркӕсын. Дарддӕр хицауады хыгъдон доклад рӕстӕмбисыл банымайыны фӕдыл хицӕн депутаттӕм цы дызӕрдыгдзинад сывзӕрд, уымӕ радон хатт ӕркӕсыны фарст. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕслӕвӕрд ис парламенты барадон управленийӕн ӕмӕ йыл бакусдзӕн, зӕгъгӕ. Бынӕттон телеуынынады сигнал районтӕм ӕххӕстбӕрцӕй кӕй нӕ хӕццӕ кӕны, уый фӕдыл адӕм тыхсын кӕнынц сӕ депутатты. Домынц, цӕмӕй ацы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа ӕмӕ республикӕйы цӕугӕ хабӕрттӕ хъусой районты дӕр. В течение года нам было, вот практически это было несколько месяцев тому назад, еще в прошлом году, да, мы этот вопрос соответствующим руководителям касательно охвата наших СМИ. Вопросы информационно-идеологического обеспечения государства, оно жизненно важно. Нам тогда сказали, пообещали, что эти вопросы все будут сняты. Каждая территория, каждый клочок нашей территории, каждый человек будет обеспечен конституционным его правом, право на получение информации, которое у нас сегодня нарушается. Почему это тоже опять происходит на сегодняшний день, почему такие у нас проколы, я считаю, что это и минус комитета парламента, соответствующего комитета тоже, это мой комитет, который я возглавляю. И вопрос требует дополнительной, опять же, проработки. И... Владимир Олегович, я тоже прекрасно помню то заседание, наше заседание, когда нам сказали, что примерно 80% населения территории Южной Осетии будет охвачено цифровым телевидением, а остальные 20% аналоговым телевидением. Давайте, у нас никто этого права не отнимал, вызываем председателя комитета и получаем ответы, которые... Парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг бынӕттон телеканал Триколоры бастдзинадыл сывӕрын банымадта иууыл ахадӕндӕр методыл. Зӕгъгӕ, науӕд ацы проблемӕ никуы ӕрцӕудзӕн кӕрон. Этот вопрос поднимался на парламентом предыдущего созыва. И я тогда прекрасно помню свое выступление, записано тоже есть. Я вам еще раз говорю, тогда тоже говорю, кому-то очень выгодно беспрерывное вливание вот в эту самую систему, беспрерывное. Я вам еще раз говорю, с учетом нашей местности, в которой мы проживаем, невозможно аналоговым телевидением охватить всех. В любом случае, во всех приграничных районах, а у нас таких миллион, у нас практически все районы приграничные, в любом случае сигнал с грузинской территории будет мощнее, сильнее и будет перебивать. Я еще тогда говорю, что единственный способ обеспечить всех жителей Южной Осетии информацией, которая официальной информацией, вообще информацией в общем, это прописаться на триколор. И договора, договоренности об этом тоже были. Нету другого способа, я вам говорю, в наших условиях это будут беспрерывные поломки, 10 раз уже пытались. И мы туда втапливаем деньги, втапливаем, ничего не получится. Ирон местный вода, Парламенты профилон комитетӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй радон хатт хъусдардмӕ рахӕссой ацы фарстмӕ, агуырд ӕрцӕуа эффективон метод цӕрджыты домӕн сӕххӕст кӕнынӕн. Сессийы хицӕн хай Хъуылымбегты Торезы майданы хорзӕхтӕ раттыны цытджын церемони. Уважаемые парламентарии, к председателю парламента обратилась группа депутатов с ходатайством о награждении медалью парламента Республики Южная Осетия Хъуылымбегты Торез следующих лиц: Гатикоеву Раю Михайловну, Базаеву Ольгу Николаевну, Кочину Лену Ламеровну, Джоеву Ксению Семеновну, Джоеву Галину Владимировну, Валерию Рузу Сергеевну, Тасоева Леонида Гавриловича, Газаеву Елену Сергеевну, Гатикову Светлану Гавриловну и Битиеву Ксению Беняеву. Я сказал группа депутатов, на самом деле все депутаты без исключения сочли своим долгом подписать этот документ. Документ поступил, значит, на стол председателя парламента за подписью всех, без исключения 33 депутатов, за исключением, разумеется, председателя парламента. Поэтому я взял на себя смелость предположить, что решение о награждении вышеперечисленных лиц, ну, практически, наверное, решено. Раз уж председатель парламента ничего не имеет против и переслал мне этот документ, а все остальные подписи были вами проставлены. То есть, наверное, это единственный пока вопрос за все время работы парламента седьмого созыва, где на документе стоит 34 подписи депутатов. Будем надеяться, что эта тенденция станет и в дальнейшем будет повторяться. Поэтому я вас прошу принять решение о награждении этих лиц, которые стояли у истоков становления Республики Южная Осетия, подвергались гонениям, избиениям, и, значит, многие из них не дожили до наших дней, но тем не менее являлись ближайшими соратниками первого руководителя республики Тореза Георгиевича Кулумбегова. Часть из них находится у нас в зале, и я думаю, что этот вопрос у нас не может пройти по-другому. Не поймите это как какое-то давление. Поэтому, уважаемый председатель парламента, я бы просил вас поставить на голосование. Уӕдӕ дӕс адӕймаджы, кӕцытӕн егъау сӕ хайбавӕрд нӕ национ сӕрибаргӕнӕн тохы ӕмӕ республикӕйы паддзахадиуӕгад фидар кӕныны хъуыддаджы баисты Хъуылымбегты Торезы майданы аккаг. Се хсӕн сты Гатыгкоты Рая, Бӕззаты Ольга, Коцты Ленӕ, Джиоты Гафи, Джиоты Галина, Уалыты Роза, Тасойты Леонид, Гӕззаты Елена йӕ амӕлӕты фӕстӕ, Гатыгкоты Светлана ӕмӕ Битеты Ксения. Йӕ удгасӕй ацы хорзӕх райсын кӕмӕн нӕ бантыст, уыдонӕн сӕ хорзӕх исынмӕ бацыдысты сӕ хиуӕттӕ. Кӕронбӕттӕны Уалыты Роза арфӕ ракодта ацы хорзӕх аккаг уӕвджытӕн ӕмӕ сын загъта хорз фӕндиӕгтӕ сӕ уарзон Ирыстоны сӕраппонд. Абон сӕг бӕрӕгбон у. Уый тыххӕй мӕ Торез уыди ахӕм кадджын адӕймаг ӕмӕ зындгонд адӕймаг Ирыстоны. Ӕмӕ уый номыл абон йӕ риуыл чи бакодта майданы, уый у сӕг адӕймаг. Ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй хъуамӕ хӕсса уыцы ном. Саргъын кодтой Торез Георгиевичы цур чи лӕууыди, мӕ йын ӕнувыдӕй иуылдӕр йӕ фарстатыл мӕ йӕ хъуыддӕгтыл иуылдӕр жук куыд кодтой, кодтой иуыл иумӕ. Ӕмӕ джы уыдоны хсӕн ис ахӕм адӕм, кӕдон мӕнӕ уырыс куыд дзурынц преданные, чересчур преданные. Мӕ сын хъуамӕ зӕрдӕбынӕй зӕгъон бузныг. Бузныг кӕмӕндӕриддӕр абон скад кодтой, иуы дӕр джы аппарынӕн нӕй, ӕмӕ джы афтӕ ахӕм адӕм джы уыди уыдоны хсӕн. Кӕсы хсӕвӕй бонӕй ӕрмӕстдӕр хъуыды кодтой Ирыстоны фидӕныл, Ирыстон фервӕза сыфыддӕр знагӕй, Ирыстон уа райзасты мӕ амондджын. Мӕ хӕусы адӕмӕй уый размӕ дӕр бирӕ кӕмӕндӕрты радтой фыццаг сконды депутаттӕй бирӕ кӕмӕндӕрты. Абон та радих кодтой фараст лӕджы ӕмӕ иу уыди посмертно, ӕмӕ иннӕтӕ та сты, слава богу, удгас ӕмӕ сын ноджыдӕр зӕрдӕбынӕй зӕгъын стыр бузныг ӕмӕ сын мӕ цӕмгъӕлмӕ кӕсын ӕрмӕстдӕр цӕмӕй сӕрой бирӕ. Куы цӕмӕ бакӕсын, афтӕ уыдоны хсӕн уже рынчынтӕ бирӕ и ӕмӕ тӕригъӕды сынӕнизӕд. Уозмӕ сын хасы майдан ахӕм ахъаз фӕтмӕ, цӕмӕй сӕ мӕнӕ куыд журмойдон сӕ къахы алгъӕй дӕр макуы схъӕрзӕд. Сӕрӕд мӕгъӕлмӕ кӕсӕд Ирыстонӕн йӕ хорздзинадмӕ, йӕ адӕмы нӕниздзинадмӕ, цӕмӕй нӕ паддзахад размӕ цыдӕн уа ӕмӕ уа амондджын. Парламенты ӕртыккаг сессийы ӕндӕсӕм рабадт йӕ куыст фӕци. Залы айзӕлдысты паддзахады гимны зӕлтӕ. Закъондӕттӕг орган ацыд сӕрдыгон улӕфтӕм, йӕ хӕстӕм ӕрӕвналдзӕн фыццӕгӕм сентябры. Ацы къуыри сӕ профессионалон бӕрӕгбон банысан кодтой нӕ республикӕйы массон информацион фӕрӕзты кусджытӕ. Сӕ цытӕн бондӕргъы хъуыст арфӕйы ныхӕстӕ, хорзӕхтаккаг баисты иу къорд журналисттӕ дӕр. Парламенты сӕрдар ацы цытджын мисси сыххӕст кӕныны сӕраппонд йӕхимӕ райста телеуынады кусджыты ӕмӕ сӕ бакодта парламенты кады грамотаты аккаг. Сегодня у нас день наших государственных СМИ. Конечно же, без СМИ это даже немыслимо на сегодняшний день становление нашей республики. и освещение вот вами тех процессов, которые на сегодняшний день происходят у нас в республике и с 1989 года, вот в те трудные дни тоже. Конечно, СМИ имеют очень большое значение в плане подачи информации правильной, подачи информации именно в том русле, в котором в те времена находилась наша республика, доведение вот той информации до мирового сообщества. Это большая заслуга и огромная заслуга наших государственных СМИ. И сегодня мы видим вашу работу, ваше объективное освещение тех процессов, которые происходят у нас в республике, и те анализы, которые вы даете, и не только республиканским мероприятиям, но и тому всему, что происходит в мире по отношению к Республике Южная Осетия. Так что мне особо приятно сегодняшний день поздравить вас. Я думаю, что никто в Южной Осетии не сомневается в вашем профессионализме, в вашей подаче достоверной информации. Так что я очень рад, что сегодня имею честь вас наградить по случаю вот этого праздника. За добросовестный труд, достоверное и оперативное освещение событий в Республике Южная Осетия и в связи с празднованием Дня работника средств массовой информации наградить почетной грамотой парламента Республики Южная Осетия Козаеву Дзерасу Сослановну, заместителя директора ГТРК ИР, главного редактора. Мои поздравления еще раз и с праздником. Спасибо большое за внимание. Всегда очень приятно получать награды. В свою очередь уверена, что мы продолжим наше плодотворное сотрудничество с парламентом Южной Осетии. Я Спасибо надеюсь, большое. Парламенты кады грамота таккагма баисты падсахадун телевинадуац хасак тедейте роза, ама информацион алавард абонуалзак хурите батрацдар. На коллегатан каттариттеруат хорс хабартагусын кеннен эрмагама сентестетен та каттариттеруат аккаккат. Ӕрмӕст телевинады кусджыты нӕ, фӕлӕ ма парламенты сӕрдар Тадтаты Алан арфӕйы ныхӕстӕ схӕлар кодта республикӕйы массон информацион фӕрӕзтӕн иумиагӕй дӕр. Журналисты дӕсныйад банымадта хъӕуӕг ӕмӕ вазыгджыныл нырыккон цардивӕн дуджы. Информацион тыгъдад зӕгъгӕ у уӕрӕх, оперативон ӕмӕ рӕстаг информаци дзыллӕтӕм хӕццӕ кӕнынӕн домдӕуы стыр профессионалон цӕттӕдзинад. Журналисты профессийыл ӕнувыд уӕвын ӕмӕ объективон цӕстӕнгас ахъаз кӕнынц демократон бындур фидар кӕнынӕн ӕхсӕнадон царды. Алкӕцы дзырд дӕр ӕндавы ӕхсӕнадон хъуыдыйыл ӕмӕ уыцы стыр бӕрндзинадыл уӕ ахаст макуы сивут. Парламенты депутатты номӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы сфӕлдыстадон бӕрзӕндтӕм тырнын ӕмӕ позитивон энергийӕ ӕххӕст уӕвын, дзырдӕуы арфӕйы фыстӕджы.